Эфирде Дагыстан радиосы. Аьли ногай тилиндеги соьйлесуьвлерди баслаймыз. Оны уйгынлавшы эм юритуьвши журналист Анварбек Култаев, режиссеры болса Аида Гасанова. Сонъгы хабарларды беремиз. Дагыстан Республикасынынъ билимлендируьв эм илми министерствосыннан билдиретаган кепте, янъы окув йылына Дагыстаннынъ билимлендируьв организацияларынынъ 75 проценти кабыл этилинип алынганлар экен. Алатаган комиссия ман август айынынъ 18-ине 2520 билимлендируьв организацияларынынъ 1911-и янъы окув йылына куллыкка кабыл этилинип алынган болып коьринеди. Солардынъ ишлеринде 1534 школасыннан болып, 1143 кабыл этилинген болып шыгады. Ведомстводан билдиретаган кепте, август айынынъ 30-ына янъы окув йылына билимлендируьв организацияларын аьзирлев бойынша куллык битпеге керек экен. Болган ман от туьсуьвден канагатлав маселеси аьли де калады демеге болаякпыз. Олай деп айтувымыз, бар болган 1534 школадынъ 1154-и аьли де авариялык аьллеринде болып коьринеди. 266-сы болса яравсыз аьллеринде. 121 школа йыймалы щитовой болады. 331-и болса яравга болмага болады деген меканларында. 16-сы болса школалардынъ арендалык меканларында ерлескенлер экен. Талап нормасын эм от туьсуьвден коркынышсызлык йорыкларын бузатаганлар да аз тувыллар. Сондай аьллер аьлиги заманда Хасавюрт, Буйнакск, Кызыл-Юрт калаларында эм Хасавюрт, Буйнакск, Гумбет, Кызлар, Бабаюрт, Ногай, Казбек, Дилярата, Цунти, Хунзах, Сергакала, Кайтаг, Махарамкент районларында барлар деп айтып озбага суьемиз. От туьсуьвден сакланув боьликлерине, пультлерине, от туьсуьв сигнализациясынынъ автоматикалык установкаларынынъ сигналларын шыгарув бойынша сорав аьлиги заманда калады демеге боламыз. Тек кемшиликлер август айынынъ 30-ына дейим таймага керек деп токтасув да бар. 2012 йылдынъ май айында Россия Федерациясынынъ президенти Владимир Путин мен кол салынган указлардынъ пакетлерининъ яшавга шыгарылувы эм толувы бойынша Россия Федерациясынынъ регионларынынъ медиа-рейтинг «Медиалогия» компаниясы аьзирлеген. Излеп каравдынъ заманы 2014 йылдынъ июль айы болып коьринеди. Рейтингтинъ коьрсетуьви бойынша Дагыстан Республикасы бесинши орында болып коьринеди. Дагыстан РИА-сынынъ билдируьви бойынша, сосындай йогары баа алув соьзсиз де объективли болады. Сонъгы йыл ишинде Россия Федерациясынынъ президентининъ май указларын яшавга шыгарув Дагыстан Республикасынынъ етекшисининъ аьрекетинде асыл йоьнелис болганын айтып озбага суьер эдик. Регионлар арасында рейтингте биринши орынды Свердлов области, экинши орынды болса Мурманск области, уьшинши орынды болса ХМАО-сы болады. Доьртинши орында Челябинск области. Медиа индексинде 23,28 саны ман бизим Дагыстан Республикасы бесинши орынды бийлеп алган. Ол соьзсиз де ийги деп айтып озар эдик. 21 август куьн Махачкала каласында Дагыстан Республикасынынъ басы Рамазан Абдулатипов ортакшылык этуьв мен Дагыстаннынъ билимлендируьв куллыкшыларынынъ августлык йыйыны болып оьтти. Конференцияды аша келе Рамазан Абдулатипов школалардынъ директорларына эм окытувшыларына уьйкен разылыгын билдирип алган. Онынъ айтувы бойынша, оьткен йыл Россия президентининъ май указларына коьре Дагыстан Республикасынынъ окытувшыларына эм врачшыларына кыйын акыларын 25 процентке оьстирмеге амаллар болган. Бу коьрсетуьв Россия еринде ийгилердинъ бириси болып саналады. Школадынъ маьнели эсабы, дейди ол, баьри де якларда толы баалы гражданинди тербиялав, профессионализм эм политикалык акыл ягыннан да солай болмага керек. Билимлендируьв йорыгынынъ аьллери эм оьсуьв перспективасы акында билдируьв мен Дагыстан Республикасынынъ билимлендируьв эм илми министри Шахабаз Шахов шыгып соьйлеген эм ол бар уьстинликлерде эм йиберилген кемшиликлерде токталып кеткен. Сонъында болса Дагыстан Республикасынынъ басынынъ указы ман сыйлы атлар алганларга шайытламалар эм грамоталар тапшырувы да болып оьткен. Биз сонъгы хабарларды бердик.